Haka katsan tereng no pra arajar arpusan kinong yalam jong ka KSU East Jante Hills. Lalit mani kendo you member secretary ka Meghalaya State Pollution Control Board u Dr. GH Chermang bandawa pensang no ka public hearing jong ka Shri Cement Integrated Plan ka bahaga shnong daistong. Ya kan public hearing labo banlong haka kakandai tereng no pra daistong na kubentak Integrated Cement Plan jong ka Shri Cement Limited. Agajing keren begala patai kubor ke KSU ke persyaajur ya kan agajing kemuda ke bakadau ya agajing penken ya kan Meghalaya Land Transfer Act akan dai sebanyak puar. Ujaran secretary ke KSU uba KS Suchiang ula kedau buwei Utara Jela ula DBA nya kejaka Syawur Shimet bamli Utara Jela bat kejing merak ke cement plan agen kejaka kan ketajur ginong shnong namar prapo hado kan dai po no sispa ginong shnong adai stong kide ginong rap. Kadau ke bangi wan pan kindu kontak sini kalau ngalor tu ka hori horamo ke bami ha kijin to kijin dei bar ke tu ka jingkwa ajung ka way company pan set up ka pan jung ka te po snong dai stong ti abang ipik abang tokit na din khmat ya kijing long juman ya ka jingkwa ajung ka te company bathamai ka Shri Cement Limited ban bo ya ka plan jung ka te snong dai stong ka ba hopo ka ilka nong klik te ka bang kwa ban pang ni diat ho ngim kwa ban pa be dare hajing le bar ka jing ta ka mariam ngi kan mong kong menta ya ketuka jing di thit ya khande ko chiap bar habang pe ya ketuka sildit ni kata ka jing di ya ko khande i ba wei pro basam jing uladi ya kata khande ya jika bolo thit Direct Syau Bharat Sharma beritra jong taka cement factory bathamai ti mentah abang kendu yau member secretary yong ba kumuka phila ban nyet be ka public hearing sekhman habatang ai kene ka kajing di yet kendu pimpala ban sau ti ba phiong ba ka public hearing kan nyet be sekhman ti perkhat ni tu ka kajing di satu barjala ula nan ban thet ka kendu siap jong pro pasnam jong Utara Jela direct da ubar jela kan itu kalau kila penting direct ame ketu lantar salat nanti sekali itu kita kajing li bami nangkong nai kran ya kita kajing kita ka mariang nai jing kran kita kita ka mariang jong itu kinong song bang tip ba kedu pandai po person kinong rap pediang tu ngko abani kran kita kamat ngi kran chhan nangkong itu kan unu ubar jela ujo pantit ya kerja direct ngau Utara Jela hatu kan kam kta ke jalan ber oi kemut lada ke sarkar ke ailat ya kum kini ki benemi mo kita ki jingle be an ti kita sung thu ba ke sarkar te kale ate ke sarkar ko ban ra ba ke sarkar ko pesna ki an ke sarkar ko pen khen ki an ti ni ong kuno kene ketika ke state issue te ke ba sebut kai ba dok ta phi lada ke company ke yo ban set up ya ke plan ka hang te po dai stong klan da pe chwa ka tu ka jing di te khandau te kumukan dia la sai si kumukan dia la sai si ikan nang ko ya kana ka mat telang ikan le ka environment kan kita ai ka ka mariang kita ai ki nong rap ki ba imla pa pli kumong prap sa na fu person ki nong rap ki im daga ke barap ka ba ke barap jor kuptar da kai ka ban dia ki lagi kan ya kata le lakut nyusul lakut Pakai kerja kejingan don kismen plan mental dai supposedly apa ka thang is jang jai sih ha kejing nong kejing du nong kejingan kita kismen plan ngathai pi skin ski bro ka ha layo le kan kismen plan ka Shri Cement Limited ban sarap ka plan ka te kata kamu blakot